Il existe de nombreux animaux dangereux à travers le monde, que ce soit par leur force, leur venin ou leur comportement. Voici une liste de certains des animaux les plus dangereux. 1. Moustique. Bien que petit, le moustique est l'animal le plus mortel pour l'homme en raison des maladies qu'il transmet, notamment le paludisme, la dengue et le virus Zika. Deuxième crocodile du Nil. Ce reptile est l'un des prédateurs les plus dangereux d'Afrique, capable de tuer des proies de grande taille, y compris des humains, grâce à sa mâchoire extrêmement puissante. Troisième cobra royal. Ce serpent venimeux peut atteindre jusqu'à 5,5 mètres de long. Son venin est très toxique et une seule morsure peut tuer un éléphant. Quatrième, grand requin blanc. Ce prédateur des océans est responsable de la plupart des attaques de requins sur les humains. Ses dents tranchantes et sa vitesse en font un tueur redoutable. Cinquième, poulpe à anneaux bleus. Bien que petit, ce poulpe possède un venin mortel qui peut provoquer une paralysie respiratoire en quelques minutes. 6. Hippopotame. Malgré son apparence docile, l'hippopotame est extrêmement agressif et territorial. Il est responsable de nombreuses attaques mortelles en Afrique. 7. Méduse boîte ou cuboméduse. Présente dans les eaux de l'océan Pacifique, ses tentacules contiennent un venin si puissant qu'il peut provoquer une insuffisance cardiaque en quelques minutes. Huitième, araignée veuve noire. Cette araignée venimeuse est reconnaissable à sa marque rouge en forme de sablier. Son venin neurotoxique peut provoquer des douleurs intenses et des troubles nerveux. Neuvième, grenouille d'Ar ou dendrobate. Ces petites grenouilles tropicales sont toxiques, avec une peau contenant un poison puissant qui peut paralyser et tuer des prédateurs ou des humains. Dixième éléphant. Bien que souvent pacifique, un éléphant peut devenir extrêmement dangereux, surtout lorsqu'il est en période de rut, appelée mast chez les mâles, ou lorsqu'il se sent menacé. Ces animaux, bien que dangereux, sont généralement peu enclins à attaquer les humains sans provocation. Il est donc essentiel de respecter leur environnement et d'être vigilant en leur présence.